Hanesan Ministra Edukasaun haruka okupante iha área eskola tenke hamamuk fatin iha tempu badak, hela de'it ba promesa, tanba to'o agora komunidade sira kontinua hela iha ne'ebá. Diretór Ensinu Báziku Sentrál 10 de Dezembru, Calixto Guterres, ba jornalista Timor Post, tersa-feira loron 4, fulan Fevereiru tinan 2025, iha nia knaar fatin eskola 10 de Dezembru, Fatuhada, Dili. Calixto hateten, Ministra Edukasaun antes ne'e promete ona katak iha tempu badak servisu hamutuk ho SEATOU sei haruka sai okupante sira iha área eskola nian, maibé realidade to'o agora la iha rezultadu. No parte eskola seidauk simu informasaun ruma husi ministériu kona-ba data fiksu atu hamamuk área eskola nian, liuliu eskola 10 de Dezembru. Ida-ne'e mak ami mós hein, bainhira Exelénsia Ministra ko'alia iha média katak iha tempu badak sei servisu hamutuk ho SEATOU, identifikasaun atu nune'e bele maluk sira, komunidade sira ne'ebé hela iha arredór eskola ne'e bele husik hela arredór eskola i resintu eskola atu nune'e eskola bele dezenvolve nia an tuir regulamentu no regra eskola nian atu nune'e alunu sira mós bele iha espasu atu nune'e bele iha atividade estrakurrikulár sira bele uza ho tuir sira-nia karga orária ne'ebé iha. Maibé to'o ohin loron, ami seidauk hetan informasaun ida katak bainhira loos mak komunidade sira-ne'e bele sai. I daudaun ne'e enkontru iha Tokusia, ohin enkontru iha Merkadu Lama, inklui profesór sira ne'ebé hela iha laran, no mós komunidade sira merkadu, enkontru ho SEATOU, i karik asuntu ruma ne'ebé sei ligadu ho ida-ne'e, ita sei rona hamutuk orsida. Sira sei mantein nafatin eskola laran. I sira mós de vez em quando husu fali ha'u, horisehik dia 3 ami isar bandeira, i profesór balun husu fali ha'u katak ami rona katak iha média ko'alia katak ami iha tempu badak sai. Maibé ha'u hatete ba sira dehan, ita hotu-hotu rona de'it husi média, haree husi média, maibé ofisialmente despaxu ruma ka, ou sirkulár ruma ne'ebé maka ita-nia dirijente sira hatún mai, to'o ohin loron ha'u seidauk simu informasaun ne'ebé maka klaru. Sai ka la sai ne'e kompeténsia governu. Ba eskola, buat hotu-hotu submete de'it, tanba ita hatene katak eskola, eskola públika. I resintu arredór i sasaun sira ne'ebé iha rai-leten ne'e hotu-hotu rejistu husi governu. I liuliu terras propriedade Ministériu Justisa. Ne'ebé bainhira Ministériu Justisa servisu hamutuk ho SEATOU katak rai ida-ne'e okupante sira ne'ebé hela ne'e provizóriu tanba rai ne'e status ne'e status Estadu nian. I sé mak iha direitu para atu rejistu fatin ne'e só Ministériu Edukasaun maka rejistu. Entaun, eskola só submete de'it bainhira iha ona informasaun klareza katak ba komunidade sira ne'ebé hela eskola laran ne'e hakarak lakohi tenke husik eskola ne'e para eskola entrega fila fali kompeténsia tomak, direitu tomak ba eskola atu nune'e eskola bele hala'o ninia knaar. Ida-ne'e mós eskola submete de'it, tanba eskola la iha buat ida para atu impede ou atu bele fó komentáriu. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.